Kita unboxing semuanya yuk mah. Yuk. Yang pertama dari paling kecil dulu. Apa ini? Baca dari siapa itu? Ada bacaannya enggak? Enggak ada. Coba tulisannya cari. Dalam. Coba buka dulu. Dalam. Ya kali di dalam mah. Happy birthday aja, Misyot. Nggak maulin aja kayak jidat jari jangan marah. Apaan emang aku yang mainin? Wow, tempat pensil. Pensil. Tuh ada tulisannya tuh. Ini mama. Coba lihat. Ayo kita buka dulu ini. Coba lihat dulu namanya. Mimin. Ini dari Mimin. Nah, namanya Ya, yang lain next. yang ini nih. Pokoknya. Coba. Ada namanya enggak? Mungkin di dalam. Di dalam kali aja. Di dalam. Ini mobilan. Mobilan. Wow, mobil remote. Coba lihat, buka dulu kadonya. Mobil remote. Coba kita buka. Wow, mobilan. Siapa baca tukang gas di mobilan jangan bukan mobil. Coba ada namanya enggak? Gak ada. Ada bukan dulu semuanya ininya. Oh, kan ada tuh. Siapa namanya? Coba. Fahira, makasih Fahira. Ini bukannya ada remote-nya. Udah salah. Dan next. Ada remote-nya. Ya next. Next. Next yang mana ya? Yang ini kita coba. Kita coba ya guys. Ini apa ya kira-kira? Namanya siapa? Dalam. Kalau nggak ada di sini berarti di dalam. Ini nggak ada. Nggak ada namanya. Wah, botol minum buat sekolah. Coba lihat. Buat sekolah dia. Wow. Yang lain Next. next. Yang mana ya? Hidup kembang ucap di mana yang dipilih? Yang ini. Wih, gede amat lah. Oh ini kira-kira ya guys. Wah, kok tas mulu sih? Wih, namanya siapa? Ada namanya enggak? Di dalam. Kok tas mulu sih mah? Enggak apa, jadi nggak beli tas lagi. Ya, buat sekolah. Wow. Wih, Namanya ada nggak? Aku Spiderman. pakai yang ini. Cakep ini. Mama aku pakai yang ini aja mah di sekolah. Iya boleh. Namanya. Namanya nggak ada. Nggak ada. Nggak ada. Coba di kertasnya ya. Nggak ada. Spiderman. Wah. Terima kasih. Next. Next. Next yang mana ya? Ini deh. Hmm. Wow. Baca. Dari Nursya. Makasih Nursya. Nursya. Kasih nih. Kita buka. Ya ini apa? Apa ini? Wih, botol minum. Wih, keren banget. Botol minum. Botol minum. Botol minum Nursya. Makasih Nursya. Ini mah. Ya, dari Nursya. Oke, next. Next yang mana ya? Ini. Ayo. Ini Dari baca. siapa? Dari Dedek Dira. Dedek Dira. Dede Dira. Dira mana nih? Kan ada si. Oh iya. Coba baca. Dira mana nih? Dira mana? Nah itu. Dira Diana. Mm-mm. Dira Diana. Mm-mm. Ada enggak? Ini apa ya? Kira-kira. Wow, baju. Wah, baju. Next. Buat lebaran. Next. Next. Apa ya? Kasih Ini Dira. nih, kayak gini. Wih, lucu banget tuh kadonya. Wow.
Wow. Ada namanya enggak? Nanti lihat tempat di dalam. Saya lihat ya. Wow, baju lagi. Baju namanya siapa? Kebanyakan baju. Mau apa ya? Tuh ada namanya tuh, dapat. Coba dibaca. Baca aja nggak baca. Mana nama aku? Coba mama baca aja. Dari A. Oh, ah. Ini dari Alingka. Lingka. Thank Kita coba you, yang ini ya. Makasih Al. Kita yang ini ya. Wow, ini ada aja. Wow, apa ini ada Teman bungkus? pensil dari sana. Ada bungkus lagi. Kayak Jihan. dia. Iya, ada nama. Kok baru sama sih ya? Kenalnya ya? Mama. Coba lihat. Dari Ilyas. Makasih Ilyas Ilyas. kemana ya? Kok nggak ada tadi? Ilyas bobo katanya. Oh, Ya bobo. Dia udah rapi-rapi tapi malahan molor. Wow, ini. Wow, buat mewarnai. Keren. oh, Next nih. Next. warna warni. Ya. Ini deh ada gambar mobil ya. Wow, celana ini kayaknya. Baju. Wih, Spiderman. Wih, dari siapa? Oh nih. Kai. Hah? Kai. Kai? Kasih Kai. Kairin. Kayaknya apa? Aku nggak kenal. Nah, belum sekolah. Kairin anaknya Tante Ria. Coba kita yang ini. Yang gede terakhir aja ya guys. Yang gede terakhir katanya guys. Ya, sudah beli saya dulu. Botol Mixue. Mama botol Mixue. Mama botol Mixue. Iya, dari siapa itu? Mama pokoknya. Ini dari ini bacanya. Dari Delisa. Wih, Bisa. Wih. buat sekolah. Tanya Mimin. Mimin. Iya. Botol Mixue. Ini sekarang. Dari siapa tuh baca dulu apa? Dulu coba kayak Ada bacaannya enggak? Di dalam. Di dalam. Ini dibaca. Baca. Nah, tempat pensilnya sama dong. Wih, tempat pensil ada Tapi dua. nggak sama. Nggak Buat ada sekolah. bacaannya. Ya udah, Rara. Lanjut. Nggak ada bacaannya mak. Ya udah next. Yang gede terakhir berarti yang mana yang ini? Yang empatnya lucu. Soal aku bilang saya ternyata lucu ada ituannya. Dari semoga dari bias apa ya? Mungkin bacaannya di dalam. Wow. Wow, sendal. Sendal. Wih. Iya, udah sendal. Dari siapa tuh? Pas aja mau beli sendal. Gak ada namanya. Di dalam. Ini lucu. Ada. Kasih ya. Sendalnya lucu. Gemoy. Gemoy. Enggak ada. Next. Next. Yang ini ada lucu ini aku punya yang ini makanya lucu. Itu yang pita-pita kayak gitu yang kamu bilang. Iya yang sering kalanya. Oh, gitu. Balon, balon. Tak mau ngapain sih? Jangan pakai gigi lah. Mobilan. Wih. Nih. Mobilan. Wow, dari siapa ini? Wih, keren.
keren. Nggak ada namanya. Wede. Unboxing. Nih, keren nih. Nggak ada namanya. Ini mah DDL ini yang mainin jam. Ada mah udah nggak cocok. Yang ini dari Bang Atta. Ini dari Bang Atta. Tahu banget kan enggak? Oh iya. Selamat ulang tahun Ai, semoga jadi anak yang soleh ya, taat kepada orang tuanya. Dari Abang Atta. Terima kasih Abang Atta. Kita coba ya apa? Gemoy. Bisa banget. Kayak rumah bentuknya. Apakah mobilan? Atau apaan? Wah, banyak mobil. Wow. Apa ya kira-kira? Saya minum banyak banget ini ya. Saya. Tuh. Jadi banyak banget. Ini pakai paket nih.